Ah, ni bawah monorail Coket, guys. Bawah monorail, ni monorail ni. Ah, ni Coket. Di sini Pasar Coket. Pasar Coket, guys. Ah, suasana petang di Coket. Ah, ni. Kama, guys? Kama? Kama, Pak? Titiwangsa? Titiwangsa. Oke. Kuliah? Ya. Hah? Oke. Ah. Siap. Titiwangsa. Siap, bosku. Yep. Kita jalan dulu. Alun leh. Taksi ado ni. Nah, ambiak taksi, guys. Taksi Kuala Lumpur ke Taman Tasik Titiwangsa. Encik di Andri tak kenal ambo, eh. Iya, dah, kami ni lah. Ditanam di Sungai Lawai. Oh, beko sia ambiak Sungai Lawai tu, buah, eh? Berarti lah karo ambiak. Karo ambiak. Kana, ndak kana mangko encik tu. Cek, cek le, ba, encik ampo lah. Encik ampo yo, nyak. Iyo, ampo, eh. Yo, baleh. Ah, caro baleh. Di rumah tiket tadi, 25. Awak pun takajuik, 15. Banyak pilihan aja tu, murah emang pilihan lah. Iyo. Ada pilihan. Itulah. Ah, kan isi dah. Taman Tasik Titiwangsa. Cak kan? Ini suasana Taman Tasik Titiwangsa. Nah. Maraton. Hah? Danau Maninjau. Danau Maninjau, guys. Daerah Taman Tasik Titiwangsa. Taman Tasik Titiwangsa. Jogging. Oke, guys. Suasana Taman Tasik Titiwangsa. Air pancut. Air pancut atas. Kiri dan kanan, bawah dan atas, pancut. Air pancut. Mana tu, guys? Mana tu? Bakodak. Itik, angsa. Ayo. Danau Maninjau. Nak naik bot nak, nak naik bot, sampan. Taman Tasik Titiwangsa. Jalan dulu, guys. Tempat merut jogging maraton. Mantap. Live Facebook. Iyo. Sabanta nyo. Sabanta nyo. Tak buliah urang manggaleh. Kan? Tak buliah urang maniago, ditutup semua pagar, semua pagar besi, guys. Semua pagar besi. Ha? Jam 6. Selok nak? Selok emang? Taman Tasik Titiwangsa. Suasana petang. Suasana petang. Gadang roda, eh. Gadang roda, eh. Kena dia lagi, bisuak lagi. Kerja, kerjaan dari urang apo? Jadi pakai seluar jin lagi. Kerjaan dari urang. Yo. Kalau taksi, taksi, kalau Grab, Grab. Ado aplikasi, eh? Nih, kita nak keluar lagi, guys. Keluar lagi. Ini basikal. Basikal. Yang naik duo urang ado, Naik sorang pun ado, naik tigo urang pun ado. Naik basikal ni. Satu biji 25 ringgit. Sajam 25 ringgit, 20 ringgit ado. Ha, ni pintu keluar. Kita nak keluar lagi, nak balik lagi. Tadi masuk sebelah sana, sekarang keluar sebelah sini. Masuk tempat lain, keluar tempat lain. Ha. Kebetulan hari dah nak malam, nak magrib, kita bersurai. Ha. Mana yang nak balik, balik. Yang nak tidur sini, jangan tidur sini. Tak ada tempat tidur, nyamuk. Ha. Kalau nak tidur juga, tidurlah. Tidurlah bawah pokok tu sampai pagi. Ado coket. Coket. Coket ka naik Grab? Ha. Coket dulu. Motor tingga dekat coket. Lapan. Tadi manggih, eh. Kiro tu lah, nado eh, doh. Nado dapek eh, namo gua. Memang time eh. Time eh, time maha kini. Sibuk, time sibuk. Hah? Ha, kan? Tadi lapan kan? Nyo tambah naiak tu, Bang. Kita nak balik naik Grab, ruponyo mahal. Tadi nak datang ke sini hanya 5 ringgit, 4 ringgit setengah. Ha, sekarang tiba-tiba jadi 12 ringgit. Tak disangka dan tak diduga, buah cempedak jadi nangka. Ha, jadi mahal deh. Ni time sibuk orang balik kerja. 9 ringgit. Sembilan. Hai lah, turun naik, turun naik. Turun naik, turun naik. Tadi 8 ringgit, 12 ringgit. Lepas tu turun lagi, naik lagi, turun lagi, naik lagi. Ni time sibuk kini ko memang banyak. Memang jalan jam. Coket dari Taman Titiwangsa, tambah Grab deh 8 ringgit. 8 ringgit Malaysia. Ya. Banyak. Ko maraton ni lah, apo je lah. Atau untuang lah. Padahal nak ko maraton ni, duduak lah rumah ni. Iyo. Ndak sehat lah mau. Ndak sehat lah, yo. Ndak sehat mah nak. Kuih mengkiang mana lah, anu deh. Siko masuak tadi ni tu. Nah, siko masuak ni jauah nak jalan kito, ko buka nan tu. Ko siko buka. Iyo. Oh, iyo buka lah, urang tahu. Suasana simpang Taman Tasik Titiwangsa sini. Ini simpang nak masuk, guys. Cantik, kereta cantik, guys. Wow, cantik. Cantik, guys, keretanya, guys. Kereta sport. ওইখানে গিয়ে সব ওখানে গেলাম, ওইটা গেলাম। Iyo, tadi kami.